Бекмӕрзты фондз ӕфсымӕры Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты сӕ цард радтой райгуырӕн зӕхх бахъахъхъӕныны тыххӕй. Фӕлӕ сӕхӕдӕг цы зӕххыл схъомыл сты, уый ныр дзырддаг сси. Хъӕбатырты хӕдзарыл тох кӕнынмӕ фесты. Бӕлвырддӕр дзургӕ та афтӕ. Бекмӕрзты фондз ӕфсымӕры хӕдзар бинонты, йӕ цуры цы зӕххы хай ис, уый та администрацийы бӕрны. Цӕмӕ афтӕ, уый бынтон бӕлвырд нӕу. Нӕ уацхӕсджытӕ дӕр ӕм уый тыххӕй се ргом аздӕхтой. Хъӕуы администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зӕххы хай хицауадмӕ хауы. Бекмӕрзты бинонтӕ разы не сты. Уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ, зӕхх уыди сӕхи бӕрны, фӕлӕ йӕ хъӕуыхицау йӕхи бакодта. Афтӕ у ӕви нӕ, уый базоныныл бацархайдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Мӕнӕ цы зӕххы гӕбазыл лӕууӕн, уыцы зӕххы бирӕ ныхӕстӕ цӕуы, бирӕ фыстытӕ йыл цӕуы. Ме ӕмбарын кӕнын, что ай у администрацийы собственность. Горӕты бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Цопанты Люся ныр дыууӕ азы дӕргъы кусы хъӕуыхицауӕй. Йӕ бӕрны сты Галиа, Дунтӕ ӕмӕ Къӕмынтӕй хъӕутӕ. Ацы зӕххы хай фӕнд кӕны, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фесӕфт, уыдоны номыл сквер скӕнын. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, республикӕйы цӕрджытӕн, туристтӕн кӕнӕ та уазджытӕн сӕ бон уыдзӕн фенын, кӕддӕр хӕсты чи архайдта ӕмӕ дзы чи нал сыздӕхт, уыцы хӕстонты тыххӕй ӕрмӕг. Дӕсӕм аз куы уыди, уӕд собранийы представительтӕ решение рахастой, что администрацийы алыварс бафснайӕн, ам та сквер скӕнӕм, зӕгъгӕ. Йӕ собственность ничи исы, собственность, фӕлӕ йыл дзурынц фыссынц Бекмӕрзтӕ, что уыдоны собственность уыди, уыдоны собственность закъонмӕ гӕсгӕ нӕу. Зӕххы хайы раз цы хӕдзар ис, уый у Бекмӕрзты фондз ӕфсымӕры хӕдзар. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстӕй хъӕбатыртӕ нал сыздӕхтысты. Баззади ма сын иунӕг хо, Мамыкъаты Таужан. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ Къӕмынтӕй хъӕуы хицау сквер кӕнынмӕ кӕм хъавы, уый рагӕй дӕр уыдис Бекмӕрзты бинонты хи зӕхх. Ныртӕккӕ архайы йӕ рӕстдзинад сбӕлвырд кӕныныл. Цалдӕр хатты уый фӕдыл бахъаст кодта тӕрхондонмӕ, фӕлӕ йӕ уынаффӕйӕ разыйӕ нӕ баззад. Хӕдзар мӕныл конд у. Мӕн уыди сӕум хӕдзары рацӕуӕны кӕрт. Нӕ фос дӕр дзы дардтам, нӕхӕдӕг дӕр еууылты цыдыстӕм. Фӕндаг нын уыди, ныр нын ӕй администраци райстой. Архивон ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ Бекмӕрзты фондз ӕфсымӕры хӕсты цӕхӕрӕй куы нал сыздӕхтысты, уӕд сӕ хӕдзар уыдис хъӕубӕрны. Цасдӕр рӕстӕг дзы уыдис скъола ӕмӕ ма чиныгдон дӕр. Фӕлӕ 2013 азы Ӕрӕфы районы тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ хӕдзар радтой Бекмӕрзты ӕфсымӕрты хойӕн, Мамыкъаты Таужанӕн. Хӕдзары раз цы зӕхх ис, уый та администрацимӕ хауы, фӕлӕ уыимӕ Бекмӕрзты мыггаг разы не сты. Уе дӕр Бекмӕрзты фсымӕрты номыл конд цӕуы уый тыххӕй, цӕмӕй сӕ кой макуы фесӕфа, искӕйӕ ничи кӕны, муниципальной собственности куы ауад, уый уыдзӕни алкӕддӕр муниципальной собственность сквер имени братьев Бекмурзовых. Мӕнӕй куы бамбарын кӕнон, уӕд уый никуы уыдзӕни ныхмӕ. Ацы хъуыддаджы фӕдыл ӕрӕджы не сфӕлдыстадон къордмӕ ӕрбадзырдта мыггаджы хистӕртӕй иу Бекмӕрзты Константин. Уый куыд зӕгъы, афтӕмӕй йыл Мамыкъаты Таужан йӕ номыл скодта ӕууӕнчы гӕххӕтт. Ныр уый, хӕстӕй чи нал сыздӕхт, уыцы ӕфсымӕрты хойы номӕй кӕны ӕппӕт ацы хъуыддӕгтӕ. Бекмӕрзты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕуы хицау зӕхх администрацийы бӕрны йӕхӕдӕг бакодта. Куы бахаста, мне надо оформлять кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ, уӕд ын подписать скодта. И мы ӕрбакодтой администрацимӕ. Мы дзы уый фӕстӕ мах Таужанимӕ заявление куы ныффыстам, просим вернуть зӕхх, зӕгъгӕ, через полгода. Вот нын афтӕ зӕгъынц, мадам, сымах байрӕджы кодтат, уырысы зӕхх уже оформлятгонд ӕрцыди администраци, Галиатской администрацийыл. Уже заявление ныффыстон судмӕ. Бекмӕрзты Константин ма нын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй ӕфсымӕрты хо иу ӕмӕ дыууӕ хатты курдиат нӕ балӕвӕрдта, куыд хъӕуы, афтӕ районы администрацимӕ. Фӕлӕ йын ӕмбӕлгӕ дзуапп лӕвӕрд никуы рцыд. Куыд загъта, афтӕмӕй йӕ йӕ бон бацалцӕг кӕнын нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ 2008 азмӕ хӕдзар уыди администрацийы бӕрны. Не сфӕлдыстадон къорд ацы фарстайы фӕдыл ацыд Ӕрӕфы районы бынӕттон администрацимӕ. Уым куыд загътой, афтӕмӕй Мамыкъаты Таужан курдиат куы балӕвӕрдта районмӕ, уӕд ын бар радтой райсын, хӕдзары алыварс зӕххы цы 500 квадратон метры ис, уый. Мӕнӕ заявление ныффинста мӕм фонд Сотийы замежевать кодта нӕ хӕдзари рӕбунтӕ. Мӕй уый заявление финсун. Цӕмӕй нӕ собственность раттын, кенӕ нӕ аренде раттын. Е уой туххӕн. Ечи фондсоти еболема нечи проблема самые. Фал уӕлӕмхасӕй ба дууӕ сотки агорунцӕ. Ма етӕ ба ӕнцӕ Галати сельсоветти зӕнхӕ. Галачи бон хӕццӕ дзубанди кӕнӕн, цӕмӕй сӕ нӕуӕгӕй районмӕ радтӕн, мах ба сӕ ниффедар кӕнӕн сӕ еунӕг номбӕл. 500 квадратон метрӕй уӕлдай ма Бекмӕрзты бинонтӕн ӕмбӕлы ноджы 2 квадратон метры. Афтӕ зӕгъы Гуцунаты Хъазыбег. Фӕлӕ уыцы 2 метры ратдзысты ӕрмӕстдӕр Галиаты бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг куы сразы уа, уӕд. Домӕнтӕм гӕсгӕ зӕхх уал фыццаг хъуамӕ районы бӕрны бацӕуа, стӕй йӕ уыдон уӕд скӕндзысты Мамыкъаты Таужаны номыл. Фӕлӕ ныртӕккӕ Цопанты Люся хъуыддаг афтӕ фӕзилыныл нӕ разы кӕны. Иу хъуыдымӕ ӕрцӕуыны тыххӕй хъӕуы рӕстӕг, зӕгъынц районы администрацийы кусджытӕ. Ныфс бавӕрдтой, уавӕрмӕ лӕмбынӕг кӕй кӕсдзысты, уымӕй. Мах дӕр ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Къутӕрты Айдӕ Цехты Айвенго Дзапарты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ.